بسم الله الرحمن الرحيم. Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون». Баккъалла шаьш хилла берш, Делах кхоьруш, дегнаш эгош хилла берш. «والذين هم بآيات ربهم يؤمنون». Шаьш хилла берш, Делан аятех ийман дуьллуш, тешаш. «والذين هم بربهم لا يشركون». Уьш бу-кх уьш, шайн Делаца накъост ца веш берш. «والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة». Уьш бу-кх уьш, шаьш цхьа дика Ӏамалш ян а йой, Дала де бохург дан а дой, цул тӀаьхьа церан дегнаш кхоьруш хуьлу-кх и Ӏамалш Дала шайгара къобал ца ярна. «أنهم إلى ربهم راجعون». Иштта кхоьруш хуьлу-кх уьш, АллахӀ волчу доьрзур ду-кх тхо. Оха йина Ӏамалш къобал ца хила там бу-кх, уьш къобал ца хилахь, ма вон хир ду-кх тхан хьал бохуш. Делах кхоьруш болу лайш буьйцучу хенахь, церан сифаташ АллахӀа дуьйцуш иштта бийцина уьш. «أولئك يسارعون في الخيرات». Уьш муха бу хаьий хьуна иштта болу нах? Церан Ӏадат муха дуй, дика Ӏамалш еш тӀехь, дика Ӏамалш ечу хенахь, дика Ӏамалш яр тӀехь, къийса а луш йо-кх цара и Ӏамалш. «وهم لها سابقون». Ша-ша хьалавала а гӀерташ, ша-ша дукха Ӏамал ян а гӀерташ, дика Ӏамал ян а гӀерташ, къийсалуш берш. Иштта ду-кх церан Ӏадат. Цундела Делах кхоьруш болу лайш муха бу? Дика Ӏамалш йо цара. И дика Ӏамалш шаьш йинчул тӀаьхьа, и Ӏамалш шайн къобал ца хиларна кхоьруш. Со Ӏамал йиний аьлла паргӀат болуш вац Делан дика волу лай. ТӀаккха боху Ибн Къаййимас: «وقد روى الترمذي في الجامع». Иштта Тирмизичо, Дала къинхетам бойла цунах, шен ЖамиӀ олучу жайни чохь далийна, Ӏайшатегара ду кхара, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан дена Сиддикъна а. Цо аьллера: «سألت رسول الله», Делан элчане хаьттинера ша, «عن هذه الآية», оцу аятах лаьцна. Иза кхоьруш бу бохург хӀун ду боху? Дика Ӏамалш еш кхоьруш бохург хӀун ду? Ӏамалш еш кхоьруш берш муьлш бу аьлча, оцу аятах лаьцна хаьттира ша. «فقلت», ша элира боху: «أهم الذين يشربون الخمر ويزنون ويسرقون؟» ХӀей Делан элча, уьш, и кхоьруш берш, уьш буй боху цо, къаьркъа молуш, зина а деш, юха нахе хӀуманаш лечкъош болу и нах буй уьш, шайн Ӏамалш къобал ца хиларна кхоьруш берш аьлча. «فقال», цо шега элира боху: «لا», хӀан-хӀа, аьлла. «يا بنت الصديق», хӀей, Сиддикъ йоӀ, аьлла цо. Хьо муха бу хьан кхетам иштта боху цо, хӀей, Сиддикъ йоӀ, аьлла. Хьуна там ма бац иштта кхетам хила бохург ду цо иза. «ولكنهم», уьш муьлш бу хаьий хьуна, «الذين يصومون», шаьш марханаш а кхобуш, «ويصلون», ламаш а деш, «ويتصدقون», сагӀа а луш, «ويخافون ألا تقبل منهم», цул тӀаьхьа кхера а кхоьруш, и шайн Ӏамалш къобал ца ярна кхоьруш берш, уьш бу шуна уьш. «أولئك يسارعون في الخيرات», уьш бу хьуна уьш, дика Ӏамалш яр тӀехь къийсалуш уьш еш берш. Иштта хьадис Абу ХӀурайратегара деана боху Ибн Къаййимас, Дала къинхетам бойла цунах.